Hello, mei guayna, sei Chung and Chungs Television zalou nunc bammei guay ta reymei khou thanriumei ndauh e. Kumna asei ni aniu tuang Haipou Jadonang freedom fighter katuang luan Lekskuna padeih tangmei death anniversary puinei khou hei katuang pary na ni mei guayna kingchamlou di khou kamei ruina lungcgangmei khatni kamei ruina thau gangmei tuang pary hei in detail swna kabah gayna ni kumna mei guayna akai tuang chakhwang swmei apou Akham Gonmei khou ruina mei guayna kingchamlou khou. Ai hei Akham Gonmei kaw e, azanc rui Sabungluang khou puanmei e, 1953 khou, taw taw hei Ramgayluang lungc bam nung the. Ai hei All Zeliangrong Students Union tuang president ni swlou e. Kumna NSF, Naga Student Federation khou ai literary secretary swlou e. Kumna Zeliangrong Union khou ni secretary akhat swlou e. Asei hei Haipou Jadonang tuang Leksku padeih bu tangmei mak kamei timhik mung e. Mei tuang mung khou hei latkaeng khat naina katuang panty luandi khou raclou zaumei aniu thaymei lungc khou. Kamei hei 1905 khou puan tuang e, 1931 khou British mei na phasi swna khamti rang thaengluai kamei tuang the. Tuang movement le 1927 khou ruina 1932 phou pei rani kati lu continue swna kailou kamei pary tei duina na rachamh khou ta ning e. Kamei hei Thiudai Malangmei rui puanmei puiluanmei pu e, kum 1905 khou Russian Revolution khatni Partition of Bengal, Bengal kai patmei, Bengal kan hei East Bengal, West Bengal pat kamei tei British mei tuang saswan ta ngam pung e ta ning khou ruina mei tei tibaklou tuang e Bengalimei kandih tei. Russian khou revolution tan thau kan e, Socialist Republic gang kamei, tabui bui, Lenin tuang movement tan thau kan e, kumna Russo-Japanese War kan pat kan e, kumna twna Canada khou nina province azuh pat kan e, Alberta, Saskatchewan khatni Las Vegas, USA hei guayna khai pat kamei ganv khou e. Lal Bahadur Shastri ruina kum 1004 October kan hei kapuan kan e, heikumna AZ Phizo ni 1904 khou puan hei kan e, Haipou Jadonang rui 1905 khou tingkum khat karam hei puan e twmei hei salou ni e. Kamei hei Muzung daihmei, akai khou thu tingku ni sai, Muzung ni sai, great seer, soothsayer ni sai, English khou sa the. Thei chang di ngammei, taw pat bammei lun thamna, meic guayna ordinary people maansei chammei nunc lina how ngam makmei tei how patmei pu sw e. Kamei hei thei thu guang nimei tu Hindumei sa rishi, sage ti kumna Muzung khat swna how dut rana kamei hei kummei pu swna puan e. Kamei galauna khou ruina kamei hei tingku, kamei hei ramh guayna how duhmei swna kalung khou kun makna meic bang bam ngui bam thuimei tuang chwn independent will naina puan e twna tha howmei guayna rui hylou e khatni salou e. Haipou Jadonang Malangmei hei kaziap peyna nai e. Luangkau khou lou Thaunang Pam rui puanmei Gaidinliu, Lurungpou Malingmei, Mukti, Siphai Lungba, Sirang Gangmei Lungdai, Siphai Kapmei Lungba, Takhiannang Kapmei Binakandi, Mudunnang Malangmei Puiluan, Tiningam Malangmei Puiluan, Duanzai Kapmei Akokluang, Kamusunguaymei Lungzaeng, Gaithuiluang Kapmei Sabungluang, Kaikau Bonluang, Thingou Tazei Kaiphun, Muktina Puiluan, Mukti Luangkau Pongringluang, Khoupum area Guinangluang, Kaimai Phulardol Silchar Imphal Kaidai Taiphai Lungrian khou kazanc azuh ai sei satangmei gay ni nai e. Heikumhmei tuang movement hei hei kau kumna kau thau khou ni kamei makammei guang tu puni twna samei lakaeng hei meic guayna kahawna ta kan e. Mei tuang movement tei kazauhlou nimei hei kasing than mak gang kan e. Pei rani ganv khou mei tei phungdai rou hian kan e, Nagaland, Assam phou phungtangna peyna kahym tei lou kan e twmei hei salou ni e. Kumna pou Gamumei ruina saloumei kena aniu Zeliangrong movement hei thu Naga movement tuang part khat de, anti India, anti Naga hamh mak ge. Naga nationalism tuang lungc khou homeland taanv tuang de. Taw taw India bam zaeng khou India khou nina Indian tuang framework of constitution bang khou de twna sa thalou kamei tei meic guayna khou tining tow khou rui ni e. Taw sabon guay ruina hei tuang pheykamv ta sui ruina aniu homeland naina khatni state khat hei state khat bangc khou bam khwan sini, khatni India independent bangc khou bam khwan sini, aniu nunc hei aniu tuang saswan kalang khatna self administration khat, unit khat naina lungmei twmei hei kage nai. India khang freedom ti phangloumei, Manipur khang, Assam khang, khatni world khou colonialism ta lagan kamei khou Pou Jadonang na daihmei kadam khat sw laalou kan the. Mei tei meic guayna chammei tuang the, kakhang tu kai ti thu homeland hei e twna salou ni e. Kumna twna kamei hei Heraka twmei tuang ravchap ni phungc pat e, akai tuang chapriak tuang ruinhamh mana makai ta adaw nuh mak ge twmei ning la khang zi e. 1926 to 1927 lungc khou hei kamei khatni Pei Rani Gaidinliu hei ruina Heraka tuang ravchap hei phungc patlou e. Mei khou tingkauh Ravguangc ta kalum lana kaguaynamei hei kandih khou kage naimei guayna tei, point hei thei, zuk hei thei suai makna gay puni ta ning kan e. Kamei hei Pou Jadonang twmei hei Keirou Ravguangc khatni Duilum Guangc, Kheilou Ngampu tu e. Mei tuang Ravguangc na Khanglelung le tw zana khatna puan chammei sa e. Kheilou Ngampu twmei hei na Keirou Ravguangc the. Ravguangc mathang khou tu, na Ravguangc mathang khou tu kamei second god the. Kummei nai sa e. Pou Jadonang hei tabui cho tiki world tuang anti-colonialism tuang leader akhat e twna Doctor Chandramani ruina saloumei mu mak ge, Deputy CM saloumei pu. Kamei hei Asia khou ni, India khou ni, Manipur khou ni home rule ta kahawmei swna puan e. Kumna kamei lungc cham bammei Zeliangrongmei guay ti hei ni kabam khatna khou, kasing khatna khou lungc cham mana homeland, home rule nai lungc khang ning e. Pei Rani Gaidinliu rui kaphaan sinsw dat kan e. Kumna katuang movement ti hei meic guayna chakhwang sw e. Zeliangrong leader ni sw e, kumna world leader kan the, Asia tuang kan the, Naga tuang leader kan the, Manipur tuang sahik kan the, Assam tuang ni, India tuang ni, freedom fighter of India sa tei Nagamei confuse kan mak ge. Kum karam twmei ganv khou tei common enemy hei colonialism, British ta khwan e twmei hei salou ni e. Meic ganv khou Rani Gaidinliu ni kamei hei Pou Jadonang ta phasi sw pi tang thu kamei take over sana 1932 khou dim dat tuang the. Rani Gaidinliu pari hei hei thei Pou Jadonang pari pat man puni. Pou Jadonang pari pai thei ni, sa thei ni, Pei Rani tei sa tok puni twmei nai the. Rani Gaidinliu ruina Assam khou Shillong jail khou bam kummei pari khou tei ruina Pandit Jawaharlal Nehru ruina Pou Jadonang lam ni kaguaynamei bu na layna tha dat kan e twmei salou ni e. Pou Jadonang hei galau khat ruina kamei hei rav hing thukmei khatni vision na howmei ram guayna hei daw mang manmei mei e. Kamei ruina saloumei kam di guang rap rap twna maansei guayna rui kati hei rana puan de twna Haipou Lagang ta kawmei ni nai twna sa e. Pou Jadonang ti hei meic guayna ruina kalat chu rap twna kamei samei kam guang tang lap, guang thung lap howloumei ti, nang kai kum puni, nang kum puni, nang kummei ganv khou kumna rilam phang nuh e, kummei gay dat puni tw kummei guaynamei tei reveal sw twna Pou Jadonang hei maansei chang hamhmei ra de, rana puan de twna sa e. Kachang chang khou ni kamei hei na Keirou Ravguangc na, Kheilou Ngampu na, Khanglelung kan hei zana khatna puan chammei sa e. Kumna kakai khou kamei tha luaina meic mpeyna gangzau bammei pang khou tei gang gang e tu e, Kheilou Ngampu na, Khanglelung twmei hei kamei twna zimhang chang kamei zip pi ganv khou mang khou ram daw mang khou company Jadonang sa lut e tu e. British sarkar hei suai mak pun pun the twmei ni mei tei ra tei salou tu e. Kummei ganv khou kamei ruina mei tei pun zay namei tei kanhak bam namei tei thay mak pun hom ni khang kumna movement tan daw khou Pou Jadonang ti hei British mei ruina nimna kangkailouna phasi sw tuang e ta sa ni e. Atuang pari ram sa hei life story sw sa mak khe, movement tuang ke kazauh twna kum sa tin the. Kamei ta nim kummei ganv khou J.C. Higgins mei political agent of Manipur ruina latzan sw kan e. Meic ganv khou tei ukin baihbaihmei kakhang dingloumei mak e. Higgins ruina ukin ni sw, khou government ta ukin ni sw, khou kuana judge ni sw, administrator ni sw twna J.C. Higgins mei Manipur bammeipu twna sw tuang the. Ka Kohima tuang DC J.P. Mills khatni baihbaihmei Governor of Assam khatni baihbaihmei India tuang Viceroy nunc guayna ruina ni J.C. Higgins samei tuang report tei ku the twna the. Kamei hei chum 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 sai thei meicdawmei na hamh mak ge. Kamei 1930 khou Puiluan khou taimei kam dei swrui samei tei Pou Jadonang bam mak ge. Meic ganv khou Lungkau khou kai sw bam de, Lothonnang kai tarang kaba kadaina tat e. Kumna taraeng tei kadai pi ganv khou muzung kan hei bam da nuhmei twna Rani Gaidinliu rui Puiluan bam lin na kamei rui na lungkau tei bam lin tuang e sa e. Heikumhmei tuang guaynamei ti murder case khou implicate swna kamei ti hei phasi sw e ki thu tat bammei, London thangc tat bammei guay rui ni sa e. Kumna Hirabo khang British tuang museum khou thu Pou Jadonang hei Britishmei ta rih sw tu khou, crown ta rih sw tu khou na swluai tuang e twna Hirabo chum rui tu e. Khou zat rui na swluai gay khang khatni movement ta tan thau mak khang mei ganv khou ti time mei ni khat khat North East khou movement tan na mak e. Pou Jadonang tuang movement hei Heraka movement ni sw e, culture zam kan khou khana anti colonial, colony kingdom, colonialism ti hei nuh mak ge twmei, Britishmei akandih bam nuh mak ge nang tat ro twna zi hiak ni mei phungc pat na hina S.J. Duncan, S.J. Duncan khou ti e. Mei ti bi ganv khou pa pathay kan mak ge, sakak ni tu e. Kum sw tiki thu kamei rui na independence swna makai ram hiak pa thak e, aniu zi hiak nai twna sa bammei kumhmei akandih bam nuh mak ge, pothaeng ti nuh mak ge, hou kana kalam makna free khou pothaeng ti phungmei, hou kana khasna, Zamthang khasna sam ta kai dih kha, kathak pung khamei tini ratu nuh mak ge. Kumna kamei rui na sa khou ta nam e, aniu ta, aniu samei khou ta kan de, Naga Raj twmei hei aniu hingthau bam the mei khou hei nangniw tax ni ti o tiki thu Britishmei khang ti nuh mak sa de khou na hei thu independent taanvmei ti the, independent ta British colony ta resist swmei, British tuang regime ta oppose mei the twna, revolutionary khat the twna recognize swna katuang movement the Englishmei writer zu rui na Naga Raj movement tu e. Raj movement mei thu political movement ta the. Heikumhmei zaeng khou na Pou Jadonang mak kamei hei aniu khang mpeyna mhaymei e ta ai sa ni e. Kumna katuang ziap ni mpeyna nai e mei ganv khou tei Pou Jadonang tuang ziap hei Rani Gaidinliu e the, kamei hei Malangmei kai, Pou Jadonang Malangmei tuang ziap hei Pamei ru Rani Pi Gaidinliu hei the, taku Lurungpu Malangmei, Lurungpu Malingmei, Muktimei, Siphai Kamhmei, Lungbammei, Sirang Gangmei, Lungdaimei, Takhianang Kamhmei, Binakandi, Mudunnang Malangmei, Puiluanmei, Tiningam Malangmei, Puiluan, Duanzai Kamhmei, Akuakluang, Kamusung Guaymei, Lungzaeng, Gaithuiluang Kamhmei, Sabungluang, Kaikau, Bonluang, Thingkou, Tazei Kaiphun, Muktina, Puiluan, Mukti, Luangkau, Punghlingluang, Khoupum area, Guinangluang, Kaimai, Kolatol, Silchar, Imphal Kadai, Taphai Lunglian, khatni kabam azuh hei, mei tuang khwan hei churik rana, Pou Jadonang lungc bammei luang, Puiluan khou tei gang kaduai rana, rih lang thauna, rih phian thauna bam the. Mei ganv khou tei, Pei Rani Gaidinliu ni, tu bun hun tuang women section, women wing khou hei, kamei leader swmei the. Lu lat ni, Pou Jadonang phou patmei lu kam tei, Pei Rani rui na, tu bun hun tei lu chamlou e sa e. Heikumna, Pou Jadonang tuang movement hei, anti-colonialism de twna, Doctor L Chandramani Singh, former Speaker, Manipur Assembly, former Deputy CM le saraumei ningtow e, mei historian kan the, Pou Jadonang hei thu, anti-colonial resistance leaders khat de, Assam tuang, Asia tuang, India tuang, kaguay khou, meic ganv khou ti, meic guayna kaman sw zauc hu bammei, how mu bammei, Pou, anti-colonialism tuang British ti hei. Mei tuang ta resist mei kam ti thu, katuang area thiam khou kahow bam puni, dai bam puni, same movement de na, mei thu, world leader khat de ta, Doctor L Chandramani Singh de saraumei ai mu mak ge. Professor Gangmumei rui sa rui, Pou Jadonang Malangmei tuang, khatni Rani Gaidinliu tuang movement hei, Zeliangrong movement twna sa tini kai mak ge. Howkumna anti-Naga for India, anti-Naga tuang ni hamh e, Pou Jadonang tuang movement hei, Rani tuang movement hei, India government tuang against ni hamh e, India ta sin bammei British mei ta rih sw tuang dina. Kumzaeng khou, aniu homeland within Naga nationalism khou de, khatni under the framework of Indian Constitution de twna, Pou Professor Gangmumei kamei rui salou e. Heikumhmei guaynamei hei, kakhanhmei ganv khou, Pou Jadonang rui na, tirou duhmei aniu, katow kana swmei aniu rui na, laikruainamei thu, katuang kandih ningmei chwn tei, khatni chumhmei chwn tei, ta phauh hei relevant sw de. Zeliangrongmei ni taw hei 13,000 square kilometer hei, Tripura state 10,000 sw hian bam tuang de. Sikkim khatni baihbaihmei Goa khang sung dai bam tuang de, maansei ni burhap lung bam tuang de. Kummei zaeng khou na, mei hei India tuang against hamh e, Naga tuang against hamh e. Mei hei meic guayna chanchamna taansatna, aniu homeland akhat swna bam khwan ni the. Any status, Union Territory puni, state puni ti bam khwan the. Peirani Gaidinliu khatni katuang leader swmei, aniu meic guay leader swmei Haipou Jadonang Malangmei rui ningmei tei taloumei sw puni twna lwm e. Mei khou na sei pari thu duilou ni the.